mae'n rhywbeth ofnadwy o frwnt ella, ond trawiadol hefyd, a dwi'n meddwl fysa fo'n talu teyrnged i'r holl amserau da mae'r sax di gael, a Edwin efo fo, a'r cerddorion eraill i gyd wedi chwarae arno fo, sydd wedi chwarae arno fo, a'r pobl sydd wedi gwrando arno fo. Mae o'n medru bod yn dda mewn gwahanol ffyrdd i rywun efo dementia. Mae o'n gallu deffro y pen. Mae cerddoriaeth yn zoomio chdi nôl i rwla, dydi? Yamaha Yas 23 ydy hwn.